Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Ardi Kaili Satria atau Ardi Kaili, guys. Kita sudah makan siang, kita lanjut menjaring burung. Waktu sudah jam 2 lewat. Kita ngecek jaring kita sekaligus melihat burung apa yang kita akan strike. Oke guys, tidak ada target karena pukatnya tiup angin, guys. Kita bikin pukat dulu ya. Oke, nanti lanjut.